Añí uggwá Malaysia ttu ham de ya, te ere uggwá maiyafua, yóto ar uggwá morotfua, ítara asé biya óiye, duní zonottu kar nái, Malaysia gótona. Te maiyafua ehón bóinor góror modé asé, ma asé, zamai asé, dóra hái giyé. Te ehón maiyafua íbare asé, zamai asé, telak no de, yáto sar hábar no de. Te maiyafua íbare ehón biya dibálla ólla sar. Te kiyólla gottí sailé ehón asé Malaysiar modé mane dóra háile íba neli fare de, endilla honó giya nái, reket ókkol nái. Yián de 2-3 bosór ódde. Mane dóredde 10,000, baade asé neli de, endilla honó hóratri nái ya. Te kiyóttu 10 bosór, 5 bosór ói giyé de, endilla. Te onorá yó zaniba. Te ehón asé maiyafua baár mikká hóbor dibálla bodolla sair. Te yián ekkán gorí onoráttu fota tuwa mor diya. Te yián ekkán gorí hoiba aiba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tain masalar kúlasa óiye de, Malaysiar modé uggwá bouwor zamai ziyalot óiye. Malaysiar modé ekkán dustur asé de ki, ziyalot fore de manúic abar neli no fare. 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór. Íbar honó ki nái, mosir nái. E maiyafua íba buro ói zaito hoódde né. Íbattú ekkán cáhawat asé. E maiyafua íba ar uggwá zamai biya gorí faribó né? Cor'an, añí onorár muúntun añár muhtaram sualor juwab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Mor adoror hozorot ókkol, onorá añárar fúañti boldo bidiyo ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9,500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onoráttu ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoódde óigile, screen or modé diya nombor asé de, íin loi contact goríyore onorá sualor juwab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro ódde óigile, one zodi notun ódde óigile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár modé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onorá bálaiyá hamor ikká support goró, bálaiyá ham ziín asé íinore share goró, no zanódde óigile cíki lo. Añár muhtaram sualor juwab. E masala yíanor modé hás gorí añára Rohingya mujtama, Rohingya somaz, ibár mikká zodi añára nozor añára sailé, añára Rohingya koumottún aró mozlum, musolman hásiyote fura world or modé honó koum nái. Kiyólla añárar théngor nise meçi nái de étolla. Añára hon hoçé fatta sára. Malaysia gile éçe yó hodin hoda añárar decitta no, añárar nationality muwatin no hoiyóre dur dur sei sei. Honó ehtemam no gore, honó kanunor matahati, honó insaf nái, bisar nái, no cor'i, no nizam. Endilla zeçá asé, mosolon, ze heba ziba de decót giyé, añí nam no dórir, hatta ke Bangladec mazé foijjonto. Kintu añára decitta mani no, itarar kunta Allah ke hatta sinta bhabona gore, engo felai rake. Mosolon, añár báiye mosola yá ziyán fusár loiye yá. Uggwá maiyafua, íbar zamai ziyalot fori giyé goi. Ziyalot zettú foijjé, ziyalottú hoóñtte neelibo no neelibo biccác nái. E maiyafua íba ki boi táibo niki biya cádi no gorí? Yíanor mutallaka mustaki córiyot asé. Yáni córiyotor ahkamor bútore yían ekkán guruttofurno ekkán mosola. Kiyólla? Ekzon arekzonor hukuk nuksan goron. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "La darara wala dirar." Islame nize nize nuksan goron, nizor nofsore arekzonor nuksan gorabon, yían Islame kobul no gore. Tóile maiyafua abiyata tái zon gomani nizor nofsore nize ki goredde ya? Zulum goijje de, doror, nuksan goredde, hotá yían buzá no za. Tóile maiyafua beitta hotár mazé mutadarrara. Hár etebare. Tui ibar reháicor giya asé, táka fina, há fiya, gór, inor mosarif dibo hone? Córi baf ibattú ekkán asé, cáhwat asé to morottú zendilla endilla. Tui buro ói zaito hoódde na. Ibattú ekkán hukuk asé. Nizor hókore nize nuksan kiyólla goríbo? Te keén goríbo? Íba Malaysia ar bái sual goijjé de mosala iyan ére buli hotá nái. One Bangladecor mazé zaiso ére asé. Ella Islami dec zendilla Saudi Arob wagaira, Kholij wagaira mazé ére Islami dec, ére cor'i bábe dase tará kadi ókkole dase faisala gore, íba mukim ók, muwatin ók, ére forok no gore. Hatta ki Bormar mazé foijjonto endilla cor'i faisala iín fa no za. Te keén óibo? Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, Hazrat Safwan radiyallahu ta'ala anhu ttu rewayat hadis íba. أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. العياذ بالله. Honó maiyafuain, honó asbab sára, uzor cor'i sára, zamaittú talak son, yián haram, zodi saiyé de óile, endilla maiyafualla kiyamotor din jonnotor kúcbu foijjonto haram. E hadis corif íba mu'tabar ladal muhaddisin, yani hadis sahih, hadis or honó kismor gubar nai. Imam Tirmizi rahmatullah alaihi, Imam Abu Daud rahmatullah alaihi, Nasai, Imam Nasai rahmatullah alaihi, bekkún hadis íbar rewayat goijjé, Nasiruddin Albani hadis íbar tasih goijjé, wa sahhahul Albani. Khulasatul kalam. Hadis corif íbar mazé uggwá fi ghairi ma ba's or hoit asé. Mana tu honó uzor cor'ir dara tui zamaittú talak sai fariba, en hoilo diya. Mane hadisor mazé, hadisor mofhumor mazé tui sorasori zamaittú talak sai no fariba. Haram, jaiz nai. Wa amma zodi uzor fa giyé de óile fariba, en hoilo diya. Uzor ki? Masalan, zamai bout din foijjonto ziyarot tákon. Zamaiye hóssa bissa no don, hána fina, hósuwar, gór, iín no don. Zamaiye mod hon, nomaz dua no foron. Iín bekkún uzor cor'ir bútore camil. Zodi ódde óile maiyafua íba kadir dorbarot zaiyóre fosfo nekalla tolab dibar, tolab dolon nan maiyafualla jaiz. Yani kadir dorbarot zaiyóre fosfo nekalla boliyóre tolab don nan maiyafualla jaiz. Añí hotá uán buzaibolla dar báiyore, sail báiyore. Ei maiyafua íba bisarkaror dorbarot, kazi sábor dorbarot zaiyóre bisar don, ói añár zamai ziyarot foijjé, añáttu soitte fitte ocubida óiye, háite loite, gór bara óite loi, ar ziyarot hote neribo neribo honó biccác nai. Añí talak sair, fosfo neka sair, en hoiyóre maiyafua íbaye kazi dorbaror mazé bisar dibo. Hóde huzur, añárar bisar no gore kazi sábe. Endilla Islami board ó nai, bisar dibolla te kiyá no óibo? E yián hoiddé re añí, añára beci mozlum. Beci maincór hukuk ókkol nuksan ói zargói, zeikká zeikká. Te añára keén goijjum? Córiyotor mazé hoódde ki kazi laibo fosfo nekalla. Ze añí onoré fotowa di no faijjum, añí onoré amor di no faijjum, añáttu eddur hók nai de. Ó, íbar fosfo neka gorí, íbar biya di félailam hoi no fari. Kiyólla, ín ólla tahkik gora fore. Torofainittú hotá fúna foribó. One tolob diye den sóhi ne gairi sóhi hon hobo. Ín kazi sáb ókkole lela gorí, tahkik gorí, tadkik gorí, waki'i one sual íba ze sóhi ódde, kazi sábe akde neka iyanor fosfo goríbo, iddot guzari de maiyafua íba arekkúa biya goríbo. Iyan óile córi faisala. Te añára ere kazi sára rasta gátor maincé furkani mazé foradde, giya moulovi sáb, íbare zaiyóre mosala fusár loi añára zaiyóre, awame ze keén gore? Furkani mazé foradde uggwá moulovi sáb, íbattú zaiyóre mosala fusár loi. Íbaye ki zanibo ar hon sai? Etolla fukaha keram ókkole hoódde ki, zattú zattú mosala fusár no loibolla mana goijjé córiyotor mazé. Ziba muhakkik ulama mosala mosail buzí din dile ówa foribo. Íbattú fusár loi fariba de. Etolla Muslim Córifor kútbar mazé Ibne Sirin rahmatullah alaih ekkán beci cúndor hotá hoiyé. إن الدين علم فانظروا عمن تأخذون دينكم. Beci cúndor ebarot. Zattú zattú mosala fusár no loibolla mana gorer. Ín añárar kudwa, añárar aslaf ókkol. Tará añárar mana goijjé, endilla zattú zattú mosala fusár no loibolla. Illa ze tarattún fatawar mutaallek elóm asé, khibra asé, ítarattú fusár loi. Ebbe boro boro doktor, bout boro dai, mochúr, maruf, endilla maincé foijjonto golot mosala boyan gorer. Kiyólla íba fatawa loi hono taalluk nai moulovi sáb íbar loi. Íba dai, íba waz gore zana. Íba fara fara waz gori zana de. Íbattú mosala sommoto hono idea nai to. Íbattú mosala fusár lodde honora. Córiyotor mazé mana goijjé to, endilla zattú zattú mosala fusár no loibolla. Khulasatul kalam, fosfo nekalla buli kazi ówa foribo. Bái, Islami board, kafer decor mazé. Kintu Malaysia Telécia ziyan asé Islami dec, kazi dorbaror mazé bisar di, to foskan raké kazi gorí faribó, ar honikka no faribó, otóba kazir naeb. Kazi zodi honikka naeb hísabe banai dile óile ette faile faribó. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.